Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлү бөһүөлэгэр Хоту производственнай кооператив бүгүн убойнай сыаҕы арыйда. Сыах тутуутун үлэтэ өссө бу күһүн балаҕан ыйыгар саҕаламмыта. Бу тыа сиригэр хоту сытар нэһилиэктэртэн тутар миэстэтигэр астыыр кыахтаах сыахха күҥҥэ 10-15 төбө сүөһүнү астаан таһаараллар. Республикаҕа биир бастыҥ үлэлээх хоту үүтү эти оҥорон таһаарар кээпэрэтиип саҥа хайысхатынан аныгы технологиянан сүөһүнү астыыр-үөллүүр сыах үлэтин саҕалаабыта буолар. Бу маннаттан готовай продукция оҥоһуллан тахсан глубокай заморозкаҕа киирэн продукция буолан атыыга нэһилиэнньэбитигэр тахсыахтаах рынокка. Уопсайа 15 мөлүйүөн суумаҕа үбүлэммит объект кыһыннары-сайыннары үлэлиир буолуохтаах. Нэһилиэнньэттэн сылгыны-сүөһүнү тутан, сыахха миэстэтигэр астаан-үөллээн бары ирдэбилгэ эппиэттиир продукцияны оҥорон таһаараллар. Нуормата диэн сменаҕа 10 төбө диэн. Холобура бүгүн 10 төбө сүөһүнү өлөрдүбүт. Хассыҥҥытыгар өйүүҥҥүтүгэр биир сууйан-тараан упаковкалаан остуолга баар оҥоробут. Маҕаһыыҥҥа улаата. Саҥа сыахха үлэһиттэр сүөһүнү астыырга аныгы технологиянан оҥоһуллубут анал оборудованиеҕа үлэ тэтимнээхтик барар. Ис сууйуута эм бу барыта манна сууллар араазы. Уонна ити икки кошкаларга киирэн араазы барыта сууллуктаах. Саҥалыы тииптээх, икки этээстээх, толору хааччыллыылаах механизированнай сыах үлэҕэ киирэн тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар Биир сонун салаа буолан, улуус олохтоохторо бэйэ оҥорон таһаарбыт бородууксуйаны сибиэһэйдии хаачыстыбалаах эти-аһы сөптөөх сыанаҕа маҕаһыынтан атыылаһар кыахтанна. Гульнара Лукманова, Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.